Bienvenidos a esta guía técnica sobre Dyson SV14. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico gratuito y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Si tu Dyson SV14 está haciendo ruidos extraños, es posible que esté experimentando un problema interno que puede empeorar con el tiempo. Estos ruidos pueden ser causados por un fallo en el motor, un atasco en el sistema de succión o piezas desgastadas. Ignorar estos síntomas puede llevar a daños más severos y costosos, así que es mejor actuar cuanto antes. Para llevar a cabo esta reparación, necesitarás un destornillador de estrella, un destornillador plano, unas pinzas y un cepillo pequeño para limpiar el interior. También es recomendable tener un espacio limpio y bien iluminado para trabajar. Primero, apaga y desconecta el Dyson SV14. Luego, utiliza el destornillador de estrella para quitar los tornillos que sujetan la carcasa. Hazlo con cuidado, aplicando una fuerza moderada para no dañar los tornillos. Una vez que hayas retirado todos los tornillos, levanta la carcasa con suavidad. En este punto, localiza el motor, que es el componente que probablemente esté fallando. Si ves que hay acumulación de suciedad o pelos en el motor, utiliza el cepillo para limpiarlo. Si necesitas reemplazar el motor, desconecta los cables con las pinzas, asegurándote de recordar cuál va en cada sitio. Para extraer el motor viejo, quita los tornillos que lo sujetan y retíralo con cuidado. Coloca el nuevo motor en su lugar, asegurándote de que encaje correctamente. Vuelve a conectar los cables, prestando atención a la polaridad. Ahora, antes de cerrar la carcasa, es recomendable encender el Dyson SV14 para verificar que todo funciona correctamente y que ya no se oyen ruidos extraños. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Una vez que hayas comprobado que todo está en orden, coloca la carcasa de nuevo y atornilla todos los tornillos en su lugar, asegurándote de no apretarlos en exceso para evitar dañar el plástico. Para prevenir que este problema vuelva a ocurrir, es importante realizar un mantenimiento regular de tu Dyson SV14. Limpia el filtro y el cepillo de manera periódica, y asegúrate de revisar que no haya obstrucciones en el sistema de succión. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.